Сергеи Дбар ихьӡ зху Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аҳәынҭқарратә музеи аҿы аҵыхәтәантәи аусурақәа цоит. Уажәнатә ихдыркәшахьоу рацәоуп, иаагозар ахыбра еиқәыршәоуп аӡымҩангагақәеи афымцацәаҳәақәеи рыла. Аҭыӡқәа шьыхуп, аԥенџьырқәа аҿарҵахьеит. Аҭыӡқәа рышәреи ашәқәа рҿаҵареи адашьыма ақәҵареи уҳәа егьырҭ ауссақәа рыда зегьы ахыркәшарахь инагоуп. Уажәы абри ҩымш-хымш раԥхьа апрезидент даҽазнык ацхыраара ҟаиҵеит, уажә аус зларуашаз, ари аныҳәқәа анисаанӡа русқәа аанымгылакәа аус руратәы ацхыраара риҭеит. Ну, иахьагьы ҳиацәажәон аҳәынҭқарра ахада, аныҳәқәа анисыр, иаанханы иҟоу, нас, ԥарала, асмета иарбоу, урҭ рызегьы аныҳәқәа рышьҭахь исыӡбоит ҳәа ҳақәиргәыӷт, ус ҳаицәажәаны иахьа ҳаидыҵит. Амузеи ажәытә хыбра ықәыргахьан 2012 шықәсазы. Анаҩс уи аҭыԥ аҟны аргылара иалагеит аҿыц, ареспубликатә биуџьет ахархәарала, аха аамҭак азы аусурақәа аанкылан, анаҩс ҩаԥхьа аргылара ахацыркхеит иҳаҩсыз ашықәс азы. Амузеи аартра азгәаҭаны ирыман Аиааира амш ныҳәа инақәыршәаны, аха ирзахьымыгӡеит. Абри аныҳәа аламҭалазы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Џьумка-иԥа Ҳаџьымба идҵала абри амза 29 рзы иаҳартраны ҳаҟан. Ҳара амузеи ахадарагьы, аусзуҩцәагьы, иара ауаажәларрагьы, анацәа рхеилакгьы, аибашьра аветеранцәагьы ҳахеилацәажәаз, ихгәаҳҭаз, иара амузеи ишыжәбо еиԥш иалгеит. Ҳаекспонатқәа зегьы рцәырганы рықәҵарада, уигьы ҳахьӡар ҟаларын, аха абри аныҳәа иалагон акәымкәа, ҳара иаҳҭахуп абри ахҭыс, Владислав Григори-иԥа Арӡынба иааиртит жьҭаара 20 рзыҳәа, 95 шықәсазы. Убри амза иақәыршәаны, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадара рышҟа иҟаҳҵаз аҳәарала, абри аартра убрахь иҩаҳгеит. Зынӡа амузеи аҿы иҟалоит аекспозициатә залқәа ааба. Актәи аихагылахь иаҵанакит агәаларшәара азал, раԥхьатәи Аԥсны Ахада Владислав Арӡынба изку ауада, аинралцәа ирызку акәакь, Гәдоуҭа араион 20-тәи ашәышықәсазы изнысыз аҭоурых уҳәа археологиеи аетнографиеи руадақәа аԥҵахоит. Амузеи аҿы аус зуа асахьаҭыхҩы Алхас Гәырмазиа ҳәа дыҟоуп. Убри убас иӡбеит, ҳаибашьраҿы иҭахаз рызегьы рсахьақәа ахьыдло, агәҭаны игылоу ашьаҟаҿы ашьамаҟа ҵас, ашьамаҟа ԥша аҭаны убас аҟаҵара азыҳәан. Иара аҵла асахьа амоуп, иуа нас ашьамаҟа, убри аимадара, абиԥарақәа реимадара ганкахьала, нас агәалашәарагьы, аимадарагьы, абри ашьа змыӡо, ашьа зеимырдо, убри иара ажәа ашьа аҟынтәи иаауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Амузеи аҿы аусурақәа мҩаԥнагоит аргыларатә еилахәыра зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аилазаара Колар Плюс. Ахыбра адгьыл ҵакыра 1500 метр ԥшьыркца ыҟоуп. Ахарџьынҵа аҟны 45 миллион мааҭ аԥара арбоуп. Амузеи официалла иаартхоит жьҭаарамза 20 рзы. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.